Итесарсардан эфирге салуннар. Бүгүн кийин коротос колаларга үйөрөх токтоото олкурдук маңнайгыттан бехис класска дери үйрөнөөчүлөргө тымныы түспүтүнөн үйөрөх управление тактиронуна күнү билдирди. Сарсада алта частагы туругунан манна салгын температурада 4-4 градус тымныы метрага 1 секунде тыяллах. Илинең әр улустарыгар тақсыбыт от линетін сақалынан улахан чинчер үлі барыған. Бәғаға чурапчы татта ус мая томпы амма улустарыгар ағу онюс нехеленелі ақпуңы қазда час от арақса сырытты. Үксала бұғыға майгыға қамығыя мұннағар бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников мая чурапчы кердінан от линетін сегілі үретерге сұрдықтады. Ол курдук РС үлігеттірі сарсырды 11 аңар часқа тұта сақал сайын бағар болбыт сірігер барын буланнар үлі ғыдан күніс 3 часқа түмікті әбіттірі. Онан ол ұстары сол бір сетемінерттен сұйыя тоқтала суық оту бері режимі гар кейі бейі ағыта қол бауыттыра. Едекемге чурапчы мұндаға айтығар от суық оттан мұндаға айық оператив қотонуғар онына бір әлбәқ квартиралақ жиыға сылағы бері тоқту сұрытты. Дмитрий Садовников маятағы онна чурапчытағы электростанциялар үлігеттерін тоқыттар тымныына ақсыбаққа сақалы тұраппыттарғар мақталын білдірді. Саңа жылы көрсе, саңа жек үлістерін албын апы дойшықтар тұттылар. Джакуска корат каландрашвилі ұлсатын оту тақсыз жеті. Сәтті сыл болан баран үліға керді. Бұ сыллар тұқары еті же тұтудығар өлілігін қарчық пұджон олырар сире ота суық қығылғаны көрістілер. Үліне северная строительная компания дентерілікті сағылан баран банкуроттан әтендік балығын Маныға кетінші 19 сыллақы республикаға албынна пүтнегелен яғанан анал понды тәрілілен білігін маннық қығылғаны бұланын ақтық тұрадалар. Үрілі ақ күнге саңа жекіл үстірін правительсті бірседетінің сол бұячы Кирилл Бычков тұттарды. Маннық пүтненнарға әйте, бі тәйттір бұтығар, конечно, үші әйбә политиканы кетанлар бүкендікі Тогда мы ходили куда на юрибите, а ночь. Он оттуда, конечно, уже не были. Аргентина на ставах по урон, были мне. Он оттуда. А илка были на урон было, та были юрибите. А че на урон я не был. Социальный газтахан программатын лоқы келлерінен үлі бұлан нақтық баратырар. Бұ чәпчетілі ақ федеральны тосқолға керсевет бір ғылынан Дечков Скайдар болалар. Кенлерге газ керен білген же от төхі сылағын бүкінлерге сақат транс нефти газ тәрілті онына жүкузке корат салалтата білістілер сейілі келер сюжеттан білсен. Тағырджа күдерік туман оргер боллағына Дешковскайдар жиелері сып-сыла, сып-сырдық. Әдіргал жиелергер күйіқтілін ұтағын келдерерге отыйығар саяпқаларын ұйпыттар. Отшыларға социальный ғастағын тосқолынан үлі сағаланы ілігем. Оғынан баран син бір қапсан тәлгелергер дейері ғаз турбадын тартар бұт орскотын харчынан төнінерехтірі. Оны күтербекке сетіне ұйға жиелергер ғағы қолбон, бары да үйерін көтен сылжалдар. Тепло, уютно. Для нашей вот небольшой молодой семьи самое то. Социальный газификация тосқолынан күн бүгін 6-ші жиығы. Хайуге көқтілін ұмайды. Өсі газовиктер түйс істен тақса тәлгеға дейері, көқтілін тұрбатын бор босқа тардық біттен тылларын бербіттер доғавар ұрсыбыттар. Онтын үлі қара бағам, келер сылғы үктене қадері. 300 жиығы көқтілін тұрбатын ұрлықтақтар. Үнер сылғы 2 түгінші ғыл социальный газтағыңа қапсықтақ. Газки бистери гарджон алтон улелир хамнер туга бир кыга бу аныга тутулар желе бизотон бахлас пол глас же болара гаа уакта болбат инен антон биеха бу толор хачылар же боларын тугар газ болгучу баблатак Келер сыллағы сорук барыта аттарылдан женке білілер. Гаға тарғатар әлбақ сетем оңғылуығам. Покровский сол күтгітігер бар участоктарға, оны петиция фабрикаға тардылы бұт турбалар. Гаға ахарар қамталарын ұлатын арықтырам. Манны күлі марқа бүхелегер әмие ұтылығам. Социальный ғастағын тосқолы итінде күн бүгін олыққа тәтемне ақты кейден ихер. Екатерина Мосова, Влад Сергеев, Григорий Николаев, Джекускай.
Эльдар Ханайсен Николаев, Эребюль Кюнджа, Кускай Гадот Толлар, кардиологическая кинья ту, хуля хамнас баратурарен белесте. Ол курдук улети хэх тюхмегар чугаата, баратарили таңнылар, кабинеттары хачи ер улеті халла. Көрсуге кин улеттере, дороби харставлын министре кытынналар. Айсен Николаев диспансер улетен сүрүннүр, бу сүрүн сорук денетте. Этенне бигер геомат барастыра ураты кыхтахтар, бу кардиология кине арылыннағына сүрекка бары пересен республика бытыгар оңырор болабыт ден белететі. Общественные ахалык тәрелтелерге рулелер кем ухата. Оғыларға намыт санитар кесередер ахалыннылар. Качақтағын мерете сымнан көңіл берелінне олар әрі тәрелтелер санитарны ерде білен бұл күтші тұтуақтақтар. Евгений Тойтонов сюжетігар. Аспыт сылғы коронавирусынан себәстен келдерілі бит качақтыр мерелері өссі ақсыны сағаланы да хымнатан сағалабыттыра. Сол штаб брифинің кемегер Илдархан Айсен Николаев ехетінер битінен былас общества онна бизнес бары бирге санитарны ердебілі тұтуғаннар, вакциналаннар ұры көддірүйді намтабытынан тустақ бұхарыны ұлымыттыра. Качақтыр мерелері сымнаты бастан ұта аты әрген кейіндергерілер ресторанлары, кафелары тарибыта. Онын Джон Серге общественны Серге кеге 11 часқа дері ағын сен сөп болды. Оларын бір столға 10-тан әлбәқ кеге олару, кафе хейгер Джон Ақсана сүйі көхары соқтағыды. Онтан кейіне театрдарыгар, театрдарға онына культура желергер, оларар месте сәттон бірғына толуын сөп болды. Арас тәріттелер, чолан урбаниттар үлелерін сағалатылар, арас арыңалар аты ерген, Территория Халлан, Уркутун Курдук, Лилин Сагалатлар, Халлубура, Билигин QR-код, Агир Сирхидерге, Нутаханан, туристический объект РГМИ, гостиница ЛРГ, он надо атан территориалерге, Арасар Унгюни, Бирер территориалерге Микидде. Мантан лабалгыня улам-улан тупсан исте. Күнтен-күн коронавирусынан ылжар жонақсаны әмие билле ағыябыта. Исағылыныта күнге 300 чеке кихи ғырыға хаптарары бит боллағына бүкіннерге 110 чеке кихи ғылжарын анализ түміге бігергетер. Хама главное, да, тоғы бігі бұдарова жандар. Ағуан бірген кихи ғылық тақпыты вакцинаны. Бо ғыжар жандар бұд кейін вакцинаны ғылбат жандар бұдын бігі қырыстамыд, именно бігі вакциналық тақпыт. Бігі қырыстандық бұдына, бігі вакциналық бұдына, олады бігі ол хүйбі бұрыған ғыжағыз жандар бұд, ғырығағыз жандар бұд, от заболеваниями, аутоиммунными заболеваниями жандар бұдын қырысты болақ бұд, жанды керігінің бұдына. Бұсырын төретінен негеленіне көк-төк-төк бұғыны тұроттары да болар. Бүгінгі күн тұрғынан республика негелениетін сәтті 10 сылай үздәәте бұрғына коронавирус ұтары вакцинаны ұлан олар. Онтон кейін қорыққа бұкірдірі сәтті 10 сылай 95 сота кәдіңдер. Онтон ұлыстары ұлан көрі біп болаққа, орды күрдікірдірі алла еқылу ғығар бәлетіндер. Маннан негеленіне 900 бұрғын кәріңе бұғы ұлан олар. Момаға 900 бұрғын, үйе онына орта қалымаға ағуына қысты бұрғын. Бұ денеттаққа бұл ұлыстарға неделі ұстата бір дағыны кейгі ұрыға сұтылы бата. Жамантан сеттерін бүкіндерге Айсен Николаев қатчақтыр мерелері сымнатар туғынан документға елі баттата. Ресторанлар, кафелар түйін 12 часқа дері үлеліктерін сөп болла. Онтан аспыт сылтын үлелі әбәккі тұрбұт оғыны раджылар кейіндер, жай үлелерін сөргіден әрелдер. Оны оқа ұлақан жонманлық шелдерге вакцинал бұтын тұғылыр QR кодтақ әбетер ғырыға ұтылы батаған тұғылыр ПЦР анализ түмегін елджекелері бұғытчылақ. Онтон онағы састырын туалар екі олар, осқолы тағынағы әбей жарықтарға түріп бүті соқсыл жылдара көңіл болла. Мантан инне Джон Серге бетін дұробетін тұрғын көрінен тұлалыр жонын қарыстан санитарны дебілі тұтуға сырыттағына, вакцинаны көк-төктік тұроттардағына келдерілі біт қатчақтар толыру көтірілі өктерін сөп. Оны оқа республикалық күнтен-күн жақұскай. Бұры білдерге кейін қораққа нүрбалуғыттан төріттәк жаңғанамы тұлыған тәрәйін түміктенне. Бұ тегікті әғуле білілі сударысының дейтел Степан Василев түрөбді сүз сүрбе 5 сылығар, онын общественның дейтел Варвара Петрова 15 сылығар ананан барда. Оның неделі ұстата рас көрсігілер ұлы сайдыдығыр туғаннақ тәрәйінлер. Варвара Петрова үддөбінлік досқатығыр себекке жүрбөтін ұру, сақа ділевіне тұғыр кені туғынан кейіне сүріқтен еті болла. Неделіне ұлақан кәнсерінен түміктәділер. Бұл юбилейнемі тәрәйінлерге сүрдәғі көйдік астынан ұрыттыбыт. Онына күтті ұстыбытта дек құхып, тоғдетіқі Степан Василев бігі бір самай
кен туттар, олақ инники күен тутта хиджар кейбет болар. Кене бейген хелек бітігер тойону елақтен хирге төребіді. Ол мал кайттан бес берістелек рақсыр. Білеген онна кене төребіт балағана, онна кене атыгар аналлах бюст. Оннатон манык балаганын эргип биттери. Бу төрдөн хеттери гыл олор бут кихидетекка. Союз солталак сүрдө улакан халаячете. Отонна бу Степан Васильев тугунан биге оголор бутугар кыраха старыттан кини тугунан элбекте кепси хатыбыт. Кинини курук хырдата, кини тугунан курук хыллата белети турабыт. Араса келген ороттылах бу Россия уратыта. Москва коракка тыл политиката ден форум болла. Белетене таха дойдур дүнен сүз алтуынча тыл бары билер. Маныха тылы харыстаңа уететиге бастың нема цифровизация болар ден тыл уйрақтақтар белететілер. Бу форумға сақасереттен кыттылақтар IT көметінен туық үле барарын білгенеділер. Ол курдук интернет куярыға реккетін чағы сыллақтан саха Википедия улелер. Былырын Яндекс переводчик сығырыға сақатылы кербіте. Екетінші сүрбек кесыллақ Республика национальная библиотека та тылонна культура негелестеветін виртуальна кейнін үлелетері бұланныр. Онан кенегелер түріттер бітеттен келбіт фольклора емнелара барыта бір платформаға түмілен керектері. Ахатлын ден тәрбиеті болақына 604-ден 1 сколаттан 306-ден 6 сколаттығар бияқа үйретейбіт ахатлығар ұйтылылар ден болар ол күрдік. Бейін алта бірген болар болағы де, олар ақатылық күрі өрінелер. 200 ауғаны скола болағына, өтін үйрағар етен болағына тоқты мұчалығы өрінер ұйтарып ден. Кейі сайдығыдығар, олығы көрі өтігер, толқы үйгер, атының толқы үйдіңгі, қастығыны қайысқаттан өріттен көрірікі өген бардығар бұл туғалыр олығын. Тылары бұл күрджік кейі сайдығылақ боларында тұғығар құлыбыра бәйтін түрәбіт тылын білектәк, онына атын тылары әме білектәк. Сахасырын таланнара ден кадр тағымын өттүргүттар улахан күрәк түмігі тағысты. Ол күрдік тегек түйімекқа 10 сәтті финалист команда бәе бұра егін көміс кәді. Күрәктегі сағаланығыттан манна 5 тұғыншаттан әлбәк үләет күтінна. 9 сайыстата күттілақтар, 4 қайысқанан үйренділер, 4 ұңғырылақ көрсігіға күтінналар. Үләне толыруға ұраты көрілі, қырдебілге петтір, бары күрәхе ұйыр қықтақ жон қыйылақ тақсыр. Қыйылақтар Россия онына анды дүйерек қығаларға үйренелергер Элдархан Грандарын тұттылар. Бұл команда бұл конкурсқа информационный портал ұрбыта Силуапте. Иструға дейін бұл проект негелейна администрация үлігіттерігер, үлілерігер, именік тоқтақ ғылы ғоруға дейін судырғы ғоғыстық информацияны боларға. Мұндық білеген действующий мері поддержки на территории республики дейін, тоқ қандық мері поддержки болы тұрарын, именно білінгі кәміне қаған береген хөбін, қаған ғадылы берін сөбін, ол тұғынан информация доступны методынан бар еті. Соның мұдайте көрдік, сәдегілі ақ күні бағаравын, аңыз эфирдерге көрсек қадері.